Ilmend umulli wis 54 n tmesbaniyin n Yizdayriyen di 11 décembre 1960, tawacult tagrawliwt n tama n Buzgan, Lɛerc At Yeǧǧar, imjahden neɣ imanaɣen iqdimen d warraw imeɣrasen neɣ n ccuhada n la CNAK, rran tajmilt ass n lexmis i yimeɣnasen i iqeddcen di tama-agi n Buzgan, neɣ i d-tefka tama-agi n Buzgan i iqeddcen ama di ṛṛadyu, ama di tilivizyu, ama d ttawilat nniḍen. D tajmilt i wayen xedmen u d afud diɣen akken ad qedcen kter, akken diɣen i tama-nsen ad rren azal i umezruy d wid yefkan tarwiḥt-nsen akken ad testiqel neɣ ad tawi timunent-ines tmurt n Lezzayer. D tagnit ideg i d-yella diɣen wawal ɣef tmesbaniyin n 11 décembre 1960, iseg i yewweḍ wawal n ugdud azzayri ar wegraw neɣ ar tejmaɛt Timura Yedduklen neɣ l'ONU. Tragédie. Mais ass-agi, ilaq ad neḥṣu kan zellal u 1957, 11 medden sterɣen. Gren-ten ar texxamt, ce n'est pas facile, hein. Sebɛa tulawin, rebɛa yergazen, wwin-ten ar texxamt lɛic, gren-ten ar daxel, rẓen-ten s l'essence, sserɣen-ten d lḥeyyin. Mmuten yergazen, mmuten wanna lqabila n Lezzayer. Ass-agi amek ara tṣer tamurt-nnes? Ilaq ad tebnu, ur nɛedda kan tamurt ur nqebbel ara. Tamurt-agi ḥerren-tt-id ccuhada, ḥerren-tt-id yergazen abṭal. Fkan iman-nsen, ǧǧan arraw-nsen, ǧǧan dderya-nsen, ala qibal bac ad iliɣ ass-agi lukan di lḥayat, ad testiqel tmurt, ad tfak listiɛmar fell-aneɣ. U lḥemdullah tfuk. Tignatin-agi-nni ɛeddant di leḥzen, imi d-yewweḍ usali i d-yeqqaren akkenni yewweḍ leɛfu Rebbi ɣef yiwen umjahed, yiwen umanaɣ n taddart n At Ɛica, wagi d Muḥend Ameẓyan n At Ɛica, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i imawlan-is. Belqasem Muḥend Saɛid, seg Tizi Wezzu.